Baik teman-teman, sebelum kita menonton jangan lupa subscribe, share, and like agar kami selalu semangat untuk membuat video-video baru untuk Anda. Oke, selamat menonton. Ingin membuat fondasi tanah bibit arus pasir. Kita bikin balokan minimal 6 atau 7 cm sampai 10 cm tergantung, tapi jangan terlalu tipis, minimal 6 sampai 7 cm. Oke, kita potong di sini, kemudian kita kasih papan jadi seperti ini. Kita pasang baloknya kurang cukup 40 cm saja panjang. Kita pasang, kemudian nanti kita paku, kita lapis dengan papan. Oke, tinggal proses pengeboran. Oke teman-teman, jadinya seperti ini. Kita buat les ini supaya papan ini tidak pecah. Bikin les seperti ini. Kemudian untuk ukurannya, kalau saya memakai ukuran ukuran 25 cm dan 30. Dapatkan di tengah. Kemudian tinggal kita bor. Oke teman-teman, setelah dibor jadi begini. Ini untuk setelannya. Jadi kalau kita bisa ganti-ganti, bisa rubah. Kita mau taruh nanti di belakang atau di depan untuk pasang fondasinya. Oke, itu aja sih. Sip. Tampilan seperti ini. Tadi kita tinggal setel ya, yang di belakang atau ke depan ya, atau kita taruh di depan sesuai setelan masing-masing, tergantung berat badan kita. Kalau kita berat kita taruh di depan, kalau kita garingan taruh di belakang. Oke teman-teman, itu dia posisinya seperti itu. Sip, belok dan belok. Oke, sip. Oke teman-teman, saya rasa cukup sekian untuk proses pembuatan pondasi mesin, tempat pondasi mesin ala biduk arus pasir. Sip, jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih sudah menonton. Oke teman-teman, sebelum kita beranjak dari video ini, jangan lupa subscribe, bunyikan notifikasi untuk semua, dan juga like serta bagikan juga video ini ke media sosial kamu agar teman-temanmu tahu juga apa yang